Alhamdulillah, kaum muslimin berjamaah, anu nan basampai sinan tadi, kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangilah lampu awak, jan dipadami lampu urang. Ambo mancaliak, bak banyak lo baliho ko dicabiak urang jo pisau di jalan. Baa tu, Cik? Itu pasti pisau, Pak. Alah gunonyo baliho. Malah kalau ambo maanjuran, kok lai amuah awak untuak mancari pahalo, kan di angin ko ado baliho tu nan rabah. Iyo kan? Hanyolah payah bafoto tu, nyo pakai dasi, nyo pakai jas. Mohon doa dan dukungan. Iyo kan? Atau rabah tatungkuik baliho tu. Lai sampai ati Apak mancaliak nyo tatungkuik sambia galak. Jadi kalau ado baliho rabah tu, tagakan. Walaupun awak ndak simpatisan partai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto Gadang jo Koto Anau, KTK Simpang Rumbio, tataplah kito rajin salat barjamaah ka surau, buliah nanti masuak sarugo. Amin, ya Rabbal. Tu sabanta ko sajo karang bantu. Tapi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tadi jadi imam magrib ananda. Setelah Isya, ayahanda. Sebentar ini ananda ngaji lagi. Ayah cubo lo irama model itu yo, walaupun angok lah singkek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan, 'allamahul bayan. Asy-syamsu wal qamaru bihusban, wan najmu wasy-syajaru yasjudan, was samaa rafa'aha wa wada'al mizan. Alla tatghaw fil mizan, wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan, wal arda wada'aha lil anam. Fiha fakihatun wan nakhlu dzatul akmam. Fabiayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Indak kalah ayahanda jo ananda. Kalah jo anoknyo panjang, iko lah anok-anok bawang. Labiah-labiah lah pangantin bininyo, banyak ati panarusuah. Lai sehat sia bapak ibu? Nanti mati juo. Ndak ado urang yang kekal hidup di dunia. Ustaz mati, urang manggaleh kulik manih mati, ya kan? Urang pai ka lauik mati, Jokowi mati, pasti mati. Dan seluruh kita ini akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita kembali dalam keadaan husnul khatimah. A'udzubillah, bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ولا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن السخي قريب من الله وقريب من الناس وقريب من الجنة وبعيد من النار. وإن البخيل بعيد من الله وبعيد من الناس وبعيد من الجنة وقريب من النار. رواه البخاري والمسلم. Yang kita muliakan Bapak Haji Eri Sutan Betari sebagai Ketua Dewan Kemakmuran Masjid kita yang kita cintai ini, beserta Sekretaris, Bendahara, Seksi Dakwah yang semuanya adalah anak-anak muda. Mudah-mudahan masjid kita ini semakin semarak, makin banyak kita memakmurkan dan meramaikan salat berjamaah. Yang kita hormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, pengurus masjid musala senagari Koto Anau yang hadir di masjid kita, Masjid Darussalam, Koto Gadang, Koto Anau. Semenjak tahun 1986, 87, masjid lama, saya sudah dibawa ngaji ke sini. Yang paling tua itu beliau yang membawa tu Mak Tika. Tapi tak pernah tingga. Namo Mak Tika, nyo pai tadi. Beliau manggaleh dagiang di Padang. Sampai sekarang, sambung bersambung, generasi yang ketiga, beliau Kak Aneh, yang juga hadir malam ini dengan beberapa rombongan dari Padang untuk bersama-sama datang ke kampung. Ka langik tabanglah bangau, rauiknyo ka tanah juo, rasuak dak lupo jo jariau, togak takana jo sandi. Bagaimanapun beliau di Padang, nan kampuang takana juo. Mudah-mudahan beliau sehat walafiat. Nan kito hormati ibu-ibu bundo kanduang nan di kampuang, ibu-ibu bundo kanduang nan datang dari Padang. Yang mana sudah kita dengar tadi, untuk menyiapkan menara dan tempat berwuduk yang permanen, juga dilengkapi nampaknya dengan toko. Nanti siapa yang berjualan di sana atau bekerja sama dengan pengurus masjid atau menyewa ke masjid, dapat uang itu kita pergunakan biaya operasional masjid. Dengan adanya infak yang telah dimulai tadi dari rantau, saudara, pitih tadi, nan ambo tanyo dari rantau, dari kampuang, nan 2 juta tadi. Hah? Oh, dari kampuang. Ah, jadi dari kampuang lah ado tadi 2 juta. Ako ado lo nan dari rantau. Tapi sabalun awak ka sinan, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kito basamo-samo dulu bersyukur kepada Allah, bersalawat kepada Nabi. Dengan bersyukur, sudah sering kita dengar, "La in syakartum la azidannakum." Orang yang bersyukur akan ditambah oleh Allah nikmat kepadanya. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." malam ambo kamari, inilah tahun 2023. Iko jamaah nan paliang rami. Sabananyo nan sarupo iko panuah. Baa mangko banyak nan bapak-bapak, ibu-ibu datang. Ya kan? Iko lah pangaruah media sosial. Ambo yakin urang nan kamari, Pak, inyo lah raso akrab jo ambo karano tiok ari mambukak YouTube pangajian. Dia pun murah tu tandonyo, ya kan? Ambo sajo bafoto jo ambo sadonyo. Foto Buya, foto Buya, foto Buya. Lah kecek jo laki awak dalam foto. Ya kan? Ado ingin juo foto jo ambo. Itu tandonyo jo ambo lah raso dakek. Kini datang lo Ustaz ko kamari. Nan lah 4 taun kecek kawan ambo dak kamari. Sabalun covid, sasudah covid, iko baru. Dan ambo di-YouTube-kan urang ko, kabatulan 2 taun nan lalu. Itu iseng-iseng sajo urang, ambo kuliah zuhur di Musajik Mutatahhirin Rawang. "Buya, direkam pangajian Buya ko, yo." Nan tanyo ambo, "Bisa dak didanga pangajian kalau ambo lah mati nanti?" "Bisa, Buya." Ya. Kironyo nan direkam babarapo kali tu, kaum muslimin yang terhormat, dimasuakan urang ka YouTube, viral. Mako ditelepon ambo dek urang TVRI Padang. Ya kan? "Buya, Buya viral, Buya." Anak viral tu sudah tantu di tadi tu. Nan kato ambo, "Dak ado laki-laki pakai si viral tu." Nan kato inyo, "Dak si viral tu, Buya, viral." Nan viral tu ruponyo ambo mancuritoan supayo kito saba dapek musibah. Sabarek-barek musibah manimpo awak, alun sabarek musibah ditimpokan Allah ka karambia. Itu nan ambo curitoan, sahinggo di Duri sampai kini, Pak, alah lakek sagalo tu ka ambo. Sia mangaji malam ko? Ustaz Karambia. Kemudian di Jakarta, ambo mancurito di Isra Mi'raj, Pak, kapitiang jo kudo. Di Jakarta lah nyo gelo ko gala Ustaz Kapitiang. Tapi nan alun leno Ustaz Anjiang, dek dak? Tapi jan dak. Aja Ustaz Anjiang, Ustaz Kapitiang, Ustaz Karambia lah. Ya kan? Jadi awak nan dibaco tu musiman urang. Iyo marasai karambia dari awak? Iyo. Partamo nyo arai babungkuih jo kalupak. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Nan arai tu jo a nyo? Kalau diambiak urang, arai tu jo a? Untuak pancetak kue lainai. Tapi kalau ndak diambiak, nyo jadi mumbang. Lai sadonyo arai jadi mumbang? Indak, kok tibo angin kancang, jatuah badan ka bawah. Kok sampai jadi mumbang, alun tahu jadi karambia, tibo tupai jatuah ketek badan. Kok lai sampai jadi karambia, kudo susah, masak susah. Ndak ado nan tak diambiak urang karambia kini tu, bia karambia kudo, bia karambia masak. Urang maambiak karambia, bia di Piaman, bia di Bukittinggi, bia di Solok, tu ndak ado nan batarati. Batangnyo pajek, balapah nyo kaduduak-i, nyo piuah tapuak ka lidah, nyo geliang badan ka suok, barambin tibo di bawah. Lai ado urang manurunan karambia jo tali? Ndak ado. Kok tibo di tanah kareh, takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gajah, tabanam badan ka bawah. Lai ditolong urang, lai, tapi tibo di lua, nyo ubak sabuik tujuah dari runciang dari basi. Lah nyo buek sabuik tingga kampuang tadi. Lah arok karambia ko ka diawetkan di dalam kulkas. Tapi ndak dapek sarumpang bani batuang dibalah baparaku, ndak dapek bakandak ati kandak Allah nan balaku. Dibawo badan ka dapua ditunda jo mato laniang. Kampiang duo badan, lai ado nyo maaduan, lai ado nyo mamakiak, lai ado nyo manyasa maupek, nyo saba sajo. Alah barakhir pandaritaannyo sudah kanai ladiang tu. Aduh. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kukuran biaso dah baa, jo motor listrik nyo jalankan. Sabalun ka tampuruang dak nyo antian. Alah barakhir. Alun lai tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mako iduik, nyo rambeh di urang jo aia manggalagah. Sampai badan jadi santan. Nan santan tu lai sanang? Indak, nyo masuak urang ka kuali nyo angekan. Lah manggalagak, nyo masuak lado giliang, nyo masuak langkue sipadeh bagiliang, nyo masuak asam kali, nyo masuak ruku-ruku, nyo masuak daun sarai, baralah ka padiahnyo, tapi lai ado maduahnyo, nyo saba sajo. Baikolah babau, harumlah wangi, hanyo masuak urang dagiang. Babarapa menit kamudian, anu lah jadi kalionyo. Batanyo tetangga di sabalah, "Mambuek a, Kak, Kak?" "Ambo mambuek kalio." "Kalio a?" "Kalio dagiang." "Kalio apo?" "Kalio ayam." Lai tasabuik karambia tadi, lai? Tapi sampai kini nyo tatap saba, walaupun namonyo ndak tasabuik, inyo mawarnai bahwa gulai namonyo randang, itu kalau ndak sato santan karambia, indak sato santan, mako dinamokanlah asam padeh. Kini batanyo ambo ka jamaah nan datang ko, ado ndak nan labiah marasai dari karambia tu? Indak kan? Berarti ado pitih. Ya kan? Maiko saketek sorang, kalau bantuak itu sabananyo tu, tapi bantuak rumah kabaka. Jadi harus siap rancak. Kiro-kiro kito nan datang sabanyak, Pak. 1 juta sorang, kok dak bara dapek pitih. Gadang bana, Ustaz, 500 ribu tu nak pitih. Gadang bana, Ustaz, 250 banyak. Banyak kalau sabanyak ko lai sato. Tapi beko kalau jalan kotak infak ko, jan bapiciang. Yo, dulu urang nampak kotak infak tu jalan di sini. Iya kan? Nah, ini dia. Nah, jadi malam ini kaji awak, pertama silaturahim, yang kedua kita mengumpulkan infak, baa kadudukan infak untuak awak. Apokoh pahalo nan dapek atau diganti pitih nan kalua, beko kito curitoan. Pamohonan ambo ciek sajo. Jan maota sadang ambo mangaji. Sudah caliak-caliak jam. Ambo urang Minang, Pak. Asa itu, kecek urang tu tatolah panjang mangaji, jo baco, assalamualaikum. Ambo pai sajo. Jan dicaliak jam lah. Jan maota. Ado tigo bisikan iblis, awak lah duduak di musajik. Nan partamo, bisikan iblis tu ka hati tu, ndak ka talingo. Kalau lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan agak tagok. Supayo mato mudah lalok. Kalau ndak amuah mato lalok, caliak suruik kida kawan tampek maota. Ustaz tu manarang kaji, awak bacurito lai. Nan katigo, kalau talampau panjang nan kaji ustaz tu, cari pintu tampek lari kalua. Itu bisikan setan yang harus kita waspadai walaupun kita berada di dalam masjid. Tapi Nabi mengatakan, saya yakin kita ini orang beriman. Apa kata Nabi? "Al-mu'min fil masjidi kassamaki fil ma'i." Orang mukmin di dalam masjid seperti ikan dalam air. Kiro-kiro baa ikan dalam aia tu? Sanangnyo, bak jakuik pulang ka daguak, basi baiak diringii. Tempatnya sendiri, dia senang di dalam. Tapi apa kata Nabi selanjutnya? "Wal munafik fil masjidi kat thairi fil qasyi." Orang munafik dalam masjid samo jo buruang dalam sangka. Bagaimana buruang dalam sangka? Gelisahnyo nak kalua. Ah, seperti itu. Jadi, kalau ado beko nan gelisah, tu nyo lari kalua, ah, itu tandonyo urang Islam munafik. Tapi ambo agiah kesempatan. Tapi ambo batanyo dulu, buliah? Ado ndak jamaah nan datang ko nan baru nikah tadi pagi? Ado? Ndak ado doh? Nikah lah lamo se. Baa mangko itu Ustaz tanyoan, kalau ado nan baru nikah tadi pagi, buliah pulang. Kenapa begitu? An-nikahu sunnati. Nikah tu sunnah ambo, kecek Nabi. Faman raghiba an sunnati falaisa minni. Siapa yang membenci sunnahku, dia tidak dari golongan aku. A kaitannyo jo Ustaz mangaji? Ado jamaah nyo datang sajak sanjo tadi, nyo manyangko pangajian sudah magrib, kironyo sudah isya. Iya kan? Nyo baru nikah tadi pagi. Kemudian nyo malu lo ka kalua. Sabananyo nyo ingin kalua. Mako malu nyo ka kalua, nyo tahan di siko. Padahal nyo lah rindu jo suaminyo. Ah, itu tamasuak ambo maalangi sunnah Nabi. Ambo ulang sakali lai. Ado atau ndak? Ndak ado. Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji, lai ka namonyo wali nagari. Kito soraki baru nikah tadi pagi. Jadi, jan ado nan kalua, labiah-labiah kalau ambo mancuritoan infak beko, dek takuik pitihnyo ka abih, nyo lari kalua. Tidak ada sedekah yang menghilangkan rezeki, tapi menambah rezeki. Contoh, ado contoh nan paliang mudah. Ambo sajak tahun 90 pindah dari pabrik ka kantua. Pas tu diajak dek komandan, "Pak Datuak, donor darah awak lah. Pak Datuak rancak donor lah." Pailah kami ka gedung pertemuan karyawan, ado urang PMI datang. Alhamdulillah, darah ambo 180 per 120 per 80. HB-nyo 14. Abih diambiak. Ya kan? Ternyata bapak-bapak, tanpa saya sadari, sampai 2010 itu sudah 119 kali. Urang lapuak ko diambiak 300 cc, Pak. Sapalastik gadang, Pak. Ah, kalau baitu, kan abih darah tu. Lah 119 kali, sakali ambiak 300 cc. Tapi ternyata darah tu ndak habis. Ah, begitu juga sadakah, begitu juga infak, begitu juga wakaf yang diberikan akan diganti oleh Allah. Jadi, salah satunya kata dokter, walaupun itu urusan Allah, dek darah ko taruih batuka, bapak-bapak dan ibu-ibu, alhamdulillah, sampai kini lah masuak 72 tahun, alun ado sakik badan. Kemudian makan ambo lamak. Bara macam saba nan ambo makan di rumah Pak Haji Eri tadi. Partamo dendeng, nan kaduo gulai ayam kampuang, nan katigo talua mato sapi. Katigo-tigonyo ambo lameh, sampai ambo sindawo ka ateh ka bawah. Tapi ambo alun batamu jo presiden. Baju lah dibuek di PMI Sarawak, nan ka dibawo ka istana. Tapi karano covid, sampai kini alun juo diundang ka istana. Mudah-mudahan jo presiden baru bisuak. Amin, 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 amin. Jadi, kalau sampai 100 sajo, tu lah taundang ka istana presiden. Ambo lah 119. Ah, tidak berkurang darah saya sampai sekarang. Malah darah itu bertambah baik. Ambo pareso, Pak, baliak bisa juo diambiak baru, tapi ndak buliah dek dokter lai. Ustaz lah 71 tahun, beko timbul panyakik nan lain. Jadi sekarang sudah berhenti donor itu, hanya sampai 119. Kalau sampai, Pak, 132, itu hadiahnyo umrah dari Wali Kota Padang. Tapi, walaupun saya ndak dapat itu, maka saya di tahun 2023 ini tetap ada umrah. Kaduo-duonyo Kosasi, umrah Kosasi, atas ongkos dikasih. Indak mau menambah. Kado bohong-bohong dalam pitih. Pertama dengan Armina Reka Perdana, yang kedua dengan PT Bonita Umrah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, di Solok ado kantuanyo, di Padang ado kantuanyo, di Bukittinggi ado kantuanyo. Februari ini akan memberangkatkan jamaah, Maret ada juga, April juga ada. Kalau ada bapak-bapak dan ibu-ibu yang akan berangkat umrah dengan PT Bonita ini, bergabunglah. Pada bulan yang lalu, saya yang berangkat umrah bareng di akhir tahun bersama Ustaz Rizkawati. Itulah berlalu. Ah, nan katigo ni. Kalau apa yang saya sampaikan ini banyak yang mendaftar, atau apa boleh dapat. Jadi, apa yang kita lakukan, kebaikan-kebaikan, kita tak akan pernah rugi. Mambangun menara di tampek babuak apa? Itu tak tanggung-tanggung pahalonyo itu. Tapi saya sampaikan tadi, bukan pahala saja, Allah akan mengganti uang kita. Itu sudah saya rasakan dan sudah saya ceritakan contohnya tadi. Darah banyak keluar, tapi diganti oleh Allah kembali. Kalau darah saya habis, pasti saya sudah kekeringan dan akan meninggal dunia. Ya kan? Jadi, jangan ragu, Pak. Sebelum kita lanjutkan cerita-cerita untuk memotivasi kita, tadi ada pula, ya kan, orang bersaudara sudah lebih dari 8 bulan, 7 bulan, ndak tegur sapa. Kini ambo tanyo, jamaah nan datang ko ado ndak? Nan itu. Sabab nan mangadu ka ambo urang siko. Tolong teh beko Datuak. Ado urang ko badunsanak ndak basapoan lah labiah dari 8 bulan. Iyo kan? Ado ndak nan datang urang tu? Kok indak ado ka barani manunjuak, ubahlah parangai lai. Lai tadanga Pak tu. Kalau mamutuihkan silaturahim tu, ya kan? Itu ndak diliek dek Allah di akhirat nanti. Ado hadisnyo? Ado. Isnani min ummati, ada dua golongan dari umatku, la yanzuru ilaihima yaumal qiyamah, tidak dilihat keduanya oleh Allah di hari kiamat. Wa la yukallimuna, Allah tak mau mengajaknya bicara. Kalau bahaso Jakartanyo, dicuekin. Kalau bahaso Aren City-nyo, ndak diacuahan. Kalau bahaso-bahaso, ndak diambiakan. Ya kan? Sia nan ndak maambiakan? Allah. Kalau di akhirat nanti Allah tidak mau melihat kita, Allah tak mengajak kita bicara, Allah mencuekin kita, kama awak ka mangadu? Itu si mantuang dibari putuih jarajak di tanah Taban, tampek bagantuang bana nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban, antah ka mano manggabai lai. Jadi, siapapun kita yang hadir ini, persoalan-persoalan sepele, ya kan? Atau orang mengatakan yang benar, tapi kita tidak mau terima, akhirnya bertahun-tahun tidak tegur sapa, ini namanya memutuskan silaturahim. Ndak diliek Allah nanti. Di dunia tu kalau ado urang berang jo awak, masih ado nan sayang. Ya kan, berang bini lamo ka awak, dibae bini baru. Bisa. Ya kan? Tapi kalau Allah yang marah, kepada siapa kita yang mengadu? Jadi, kalau ada yang tidak tegur sapa itu, kembalilah badamai baliak. Ya kan? Jangan diteruskan itu. Yang kedua, orang yang tidak dilihat oleh Allah nanti di hari kiamat, di mahsyar. Wa jarus su'i, urang nan jahek ka tetangga. Nah, tu ado jo pasan ciek lai tadi. Jadi, kalau ado nan tak tegur sapa, babaiak-baiak lah baliak ni. Elok baliak. Ndak lanteh angan kalau Allah tak maliek awak di akhirat nanti, kama, kama itu. Tu ado nan katigo, urang bapasan, tolong sampaian urang maambiak-ambiak punyo urang. Maambiak karapik urang, maambiak daun pisang urang, maambiak buah cangkeh urang, ya kan? Maambiak jaguang urang, maambiak kacang urang. Ya kan? Walaupun itu harganya tidak seberapa, itu namanya mencuri. Ah, jangan dilakukan itu. Konsep hidup ini tidak sulit. Ya kan? Kerjakan yang disuruh Allah, tinggalkan yang dilarang Allah. Makan yang halal, tinggalkan yang haram. Itu aman hidup kita. Itu saja konsep itu. Tapi untuk melakukan itu, godaannya berat. Kenapa? Iblis itu ada yang kasar dan ada yang halus. Yang halus itu di mana? Dia mengalir di darah kita. Ya kan? Kenapa di darah kita? Allah mengatakan begitu. "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Diilhamkan sifat buruk ke dalam hati kita, yaitunya sifat-sifat iblis, wa taqwaha, sifat takwa, sifat yang dimiliki oleh malaikat. Jadi, orang yang pencuri, orang yang korupsi, orang yang tidak tegur sapa, orang yang memfitnah, orang yang menghasut, orang yang jadi provokator, itu yang menonjol di dalam dirinya sifat fujur. Ah, ini yang akan kita netralisir dengan sifat takwa. Sebab kalau ndak begitu, bapak-bapak, kita ndak akan ada yang tahan ini masuk neraka. Ibu, jangankan masuk neraka, ibu-ibu. Kalau ibu masak besok di dapur, sadang angek sendok pangacau samba tu, kapik jo katiak. Kalau ndak kasi jujur atau apalagi api neraka. Kemudian bapak-bapak, kami ingin merasakan panasnya api, yang merokok, Padaman puntuang bulang garam tu ka kaniang. Lah ka puntuang tu padaman ka kaniang. Kok talok, apalagi api neraka, api neraka. Jadi, jauhkanlah mengambil hak orang lain. Jangan diambil. Sadangkan barang dapek, Pak, itu ndak buliah diambil. Dapek lewat dompet urang di jalan, isinyo 2 juta. Ya kan? Harus diantar ka musajik, diumumkan urang kaja kahilangan dompet, itu kan tigo kali Jumaik. Ya kan? Salambek-lambeknyo limo kali Jumaik. Indak ado juo urang punyo, buliah awak nan mandapek dari maambiak? Indak, indak punyo kita. Kemudian baru bisa dibagi kepada fakir miskin. Tapi lah tabagi, ya kan? Kemudian kironyo tibo urang, ambo nan punyo, atau diganti tadi. Itu barang dapek tu. Ya kan? Apa yang membuat kita bisa meninggalkan itu? Sidik. Jadi, bisuak awak ka pemilu, ado bapak-bapak calon pemimpin nan ka kito pilih tu. Pertama, pemimpin yang punya IT. Ya kan? Yang kedua, yang punya staf. Apa itu IT? I itu artinya iman. T atau T artinya takwa. Ini khusus bagi kita orang Islam. Ada ndak yang orang tidak Islam ni? Islam semua kan? Jadi pilihlah pemimpin yang beriman dan bertakwa. Kemudian yang punya staf. Apa itu staf? S itu sidik. Jujur. T itu tabligh. Apa itu tabligh? Pemimpin, calon pemimpin nan barani manyampaikan nan bana. Jadi, calon pemimpin yang benar, Pak, kalau tahu inyo mancaliak urang sogok manyogok, inyo tagah. Iya kan? Inyo presiden urang kini, Pak. Kan nampak dapat di HP, indak sogok itu kodo sadakah. Tapi sadakah itu urang pemilu. Ini bapak-bapak. Baa urang manyogok jo urang manarimo sogok, indak badoso doh. Indak badoso, walau indak, tapi langsuang masuak narako. Inyo kan alun mati lah, Ustaz, atau narako dunia. Narako dunia. Jabatan tu dapek dek awak jo disogok, tapi anak limo narkoba kayo. Dapek bini kutiko dinas kalua, nyo pai jo laki-laki lain. Tu narako dunia tu, Pak. Pitih banyak, arato sakuah, tapi ndak buliah makan alamak. Buah sate ndak buliah, pecel ndak buliah, gado-gado ndak buliah, lotek ndak buliah, sayua bayam ndak buliah, sayua toge ndak buliah, pucuak paranci ndak buliah. Nan buliah kantang babuih sasakali. Itulah takantang itu. Itulah narako dunia, narako dunia. Saketek kanai angin damam. Kasua arga spring bed nan paliang rancak dibali, tapi sajak jam 9 malam, baputa-puta sudah tu kasua ndak balalok. Lah nyo makan ubek lalok sakaruang, lah mutah-mutah nyo, nan mato kue ndak balalok. Itu naraka dunia, naraka dunia. Ya kan? Anak pintar sekolah di SMP, di SMA, nyo katonyo ka manyambuang ka ITB. Nyo memang pintar, Pak. Dikirim pitih untuak kuliah tu, bajuta-juta, tiok bulan bajuta. Kironyo agen narkoba lah kuliah. Araso salah diri, kalau lah itu, tu narako dunia, Pak. Ndak ado gunonyo pitih banyak, ndak ado gunonyo kayo. Itu kaum muslimin kalau orang sogok menyogok. Ya kan? Kalau urang sogok manyogok, lai syirik? Tidak. Jan dipiliah, kalau ado nan ka manyogok tu bisuak, apak disuruah mamiliah, jan dipiliah. Lai ka ado, ado. Yo, payah mangecek tu, yo. Yang kedua, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, ta, sidik, T, tabligh, barani manyampaikan nan bana. Sudah tu A, amanah. Ya kan, apa itu amanah? Bisa dipercaya, sasuai janji, kutiko bajanji kampanye, lah sudah tapiliah, nyo tapek-i janji tu. Iya kan? Nah, ini bapak-bapak ibu. Itu namonyo amanah. Kalau ndak amanah, jadi anu oleh awak ka dapek 5 tahun nan ka tibo. Sabab awak urang kandoi, Pak. Ambo pamilihan 5 tahun nan lalu, Pak. Iya kan? Ambo pai ka tapi lauik mandanga kampanye. Harta milik negara kita dikuasai oleh asing, aseng, asong. Basamangat ambo mandanga, ambo piliah. Tapi kutiko nyo kalah, nyo mangalipek ka nan manang baliak. Iya kan? Indak jadi apo nyo, indak jadi oposisi. Nah, itu. Ambo urang baitu tu tak ka ambo piliah tu. Tak ka ambo piliah. Indak. Yo karajo nan tak ambo sorang, yo karajo tu urang Sumatera Barat, urang Riau, urang Aceh. Banyak. Ambo manuruik ibu-ibu, ibu-ibu kan banyak datang, Pak. Ambo lah 72 kini, Pak. Mancari bantuak jo kesehatan ambo, lai manakah ambo jadi presiden? Lai. Lai. Tapi ambo tak sato urang lah tarang ni. Iya kan? Urang lah salasai debat. Nan kaduo, mangko ndak sato ambo bini ndak ado. Apo ka jadi ibu negara? Iya kan? Atau mangko ndak sato. Kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, yang keempat, F. Ya kan, itu kan staf tadi. Yang keempat, F, baru cerdas. Konsep itu sudah dipakai oleh orang Barat sekarang. Itu sebenarnya asalnya dari Islam. Nabi itu mako berhasil, Pak, bukan kepintarannya yang pertama. Beliau itu ummi. Tidak pandai tulis, baca. Tapi bukan dia bodoh. Apa yang menonjol oleh Nabi itu dalam waktu 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, digenapkan 23 tahun, Islam sampai ke Spanyol, Islam sampai ke Romani, Islam sampai ke Inggris. Apa yang menonjol dalam diri Nabi itu? Sidik. Karena beliau jujurnya itu bagaimana, Pak? Orang-orang Quraisy dulu, Pak, picayo ka Nabi itu mampataruah pitihnyo. Samaso Nabi itu pitih ameh, Pak, dinar. Nah, kalau dapek itu pitih andaknyo baliak untuak transaksi, Pak. Ya kan? Kalau pitih karateh tu labiah-labiah pitih awak, Pak. Bilangannyo gadang, ya kan? Dibalanjo saketek. Ambo diundang mangaji ka Australia. Bapak-bapak, bara dolar Australia itu pitih awak? 10.250. Sadolar. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Dibawa ambo makan di sinan tu, Pak, ka restoran urang Thailand bagamo Islam. Ya kan? Kalau jo dolar tu baliau mambayia saketek. Tapi tibo di pitih awak, dak ka baliau tu, ambo tanyo ka sopirnyo, "Bara kanai awak makan tadi tu?" "6 juta, Pak." Di pitih awak. Ayo pitih karateh tu, Pak. Tapi kalau dinar dari emas, tak begitu. dikuasai oleh orang kafir, orang Arab pun, bapak-bapak, menerima ongkos naik haji dengan dolar, bukan dengan rial. Ya kan? Bagaimana mengembalikan ini? Tahun 2024 ini, Pak, sudah 100 tahun, kata ulama seluruh dunia, Islam dipermainkan masalah ekonomi, masalah politik, masalah agama oleh orang-orang kafir yang tidak Islam semenjak jatuhnya Turki Utsmani. Apolah 100 tahun, 2024. Kalau kata Rasulullah, kalau sudah 100 tahun begitu, akan didatangkan mujahid-mujahid baru oleh Allah untuk mengangkat semuanya kembali. Ya kan? Seluruhnya bagi orang yang beragama Islam. Ado, Pak, nan datang malam kini, alah tabayang dek Apak sia mujahid baru di Indonesia? Alah. Kalau ado tu randah nan temeh, Pak. Randah bana temeh tu. Kalau ado nyo nampak sampai kini, lah ado lari lah tu itu. Alah nampak? Amin. Amin. Amin tu ndak berkaitan jo pemilu tu doh, Pak. Itu sajak Nabi Adam lah ado. Iya kan? Sesudah baca Al-Fatihah tadi apa? Amin. Perkenankanlah, ya Allah. Ado urang takuik ini, Pak. Sajak ketua partai PAN mangecek, atau yang tumbuah jari, entah apa nan apa jatuh, kalau lah sakik dia tertawa. Takuik urang macam saya tu itu. Kalau itu sedangkan ini bukan lambang untuk Anies dan Amin, tapi lambang tauhid. Jadi, waktu tu yang pun takuik urang manunjuk tu. Iya kan? Asyhadu an la ilaha illallah. Lah, ya tu bacaan Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah. Lah, tu. Nah. Barani urang, Pak. Dek maroan pangkek, maroan kedudukan, melecehkan Allah, tapi takut kepada manusia. Apak-apak nan masih aktif pagawai negeri, jan takuik doh di Induk Saman ditakan doh. Sia ati barani apak ka apak piliah bisuak, jan awak nyo paso-paso di komandan tu. Dak bisa kan, Pak, baranti sajo. Ambo lah mancubo di dalam itu, samaso Orde Baru. Diarahkan mamiliah Golkar, atau mamiliah P3 je. Partai katigo dah baranti, Pak. Nah, iyo pakai model ini. Nah, kini kan ado ditekan, ditekan model itu. Wali nagari kan jan lamo. Jan takuik baranti wali nagari, kalau dia makan Allah. Iyo. Ambo lah 16 tahun pensiun, dak ado ambo kakurang balanjo. Iyo kan? Kalau pensiun di dalam, 2 juta. Tapi Allah mangganti jo nan lain. Ado urang nan batanyo, "Ndak takuik, Ustaz, ka ditangkok?" Ado saurang nangkok. Iyo kan? Ado sajo lah. Andaikan ditangkok juo, Pak, ditahan, mati ambo di taksi. Umua lah umua patuik mati juo. 90 taun tu anak ambo, iyo jan. Lah bini. Nah, ado bini. Samo sajo jawi korban nyo. Jawi korban alah ado babini. Buliah ibu uji korban nan katigo. Ari rayo nan katigo, dah jawi tu ka didabiah, babisiak ka talingonyo. Ado tabisiak, "Ustaz, alah babini." Kalau pandai jawi tu, babisiak lah, alun lah. Umua 5 taun tu. Alah kanai dabiah tu. Ai, ko awak lah gaek mah, alun jadi dabiah. Syukur awak jadi manusia. Dia minum dah terkadang sampai dulu ya. Ya. Beko kalua nifak tu bana deh. Jan galak-galak, eh. Ya. Ambo manyuruah ulama, Pak. Kato mangatoan rasonyo. Oh. Baa mangko tahu kama ambo mangaji pangurus ko minuman teh talu? Sabab kaji tu lah mamasuakan ka YouTube, jan lupo-lupo jo pangurus ko. Kalian danga carito itu. Teh talu ko mangko dibuekan, ko ayam namonyo ko. Sudah kalua taluanyo, "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Kalua taluanyo, "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Tu kalua taluanyo, "Ustaz, Ustaz, Ustaz." Lai tahu ibu artinyo tu? Buekan ustaz tu teh talua je lai putiah, kayu putiah je. Kok talua je lah kalua. Walau pulang 4 tahun ambo ndak kamari, tapi pangurus Masjid Darussalam, Koto Gadang, Koto Anam, ndak lupo. Mudah-mudahan nan mambuek teh talua, nan mambawo kamari, dimasuakan dek Allah ka sarugo. Lamak bana teh talua tapai. Apo lai kok jo bini baduo maminum. Yo, jadi, apo tu gaduah jadi, alah, jadi. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi kita jaga ketentraman dan keamanan. Seperti tadi juga saya mendoakan keluarga Haji Eri Tamatari bahwa anak beliau sudah jadi dokter, agar ilmunya berkah didoakan. Jadi saya tak mau langsung berdoa, ado lo tausiah pendek tadi sudah. Ayo, biar orang ngaji baru. Itu nan ka ditiru. Iya. Siapa tarik mengeluar piti? Bukan itu dia ngaji, itu dia ngaji. Alhamdulillah, kaum muslimin berjamaah, anu nan ambo sampaikan tadi, kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangilah lampu awak, jan dipadami lampu urang. Ambo mancaliak, Pak, banyak lo baliho ko dicabiak urang jo pisau di jalan. Baru jaleh. Itu pasti pisau, Pak. Alah gunonyo baliho. Malah kalau ambo maanjuran, kok lai amuah awak untuak mancari pahalo, kan di angin ko ado baliho tu nan rabah. Iyo kan? Hanyolah payah bafoto tu, nyo pakai dasi, nyo pakai jas. Mohon doa dan dukungan. Iyo kan? Atau rabah tatungkuik baliho tu. Lai sampai ati Apak mancaliak nyo tatungkuik sambia galak. Jadi kalau ado baliho rabah tu, tagakan. Walaupun awak ndak simpatisan partai. Ambo sajak iduang di kampuang ko ditakdirkan jadi ustaz. Jadi ambo ndak ado sato bapartai, simpatisan nyo ado, simpatisan ka tokoh ado. Iyo kan? Nah, ambo simpatisan ka partai ado, ikuik bapartai ndak pernah. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, satiok ambo mamiliah, ambo liek tokoh. Iyo kan? Ambo liek tokohnyo sia. Kaum muslimin, para jamaah, kutiko Pak Yul Teknil ko jadi ketua DPR dulu dari Partai Demokrat, ambo sato miliah. Ambo caliak sia urang nan ka dipiliah tu. Jadi bisa beda-beda partai nan ambo piliah tu, Pak. Kota Padang sia tokohnyo? Tadi ado nampak yang bocil, ya, Kota Padang. Ya, nah, Sumatera Barat lain, no? DPR RI lain. Itu tak bisa awak dikandalian urang, Pak. Nan kaduo, awak tak urang partai. Kalau awak urang partai, dipiliah partai lain, rugi urang awak. Ambo tak urang partai. Iya kan? Nah, jadi kita jaga ketentraman. Apo nan tibo ambo mancaliak, Pak? Partai ko mamak rumah. Partai nan ciek lai urang Surangkau. Kaduo-duonyo barusaha pamilih mereka itu disuruh mamilihnya. Ya kan? Kiro mungkin rasaki di mamak rumah ko, inyo nan tapiliah. Urang Surangkau kalah, tak tapiliah. Andaknyo sapo mamak rumah ko lagi pemilu ka tibo. Adiak urang dipakai yo. Tak kurang aja. Ado tajadi nan sarupo iko ko satiok pemilu. Kalau lah kalah, alhamdulillah, manang. Ambo carito-carito di ateh oto tadi, satiok ari ka pamilu ko, ruangan rumah sakik kami ditambah. Urang nan masuak sudah pamilu ka sinan tu lah kalah. Nan tak ado arinyo ke. Iman. Tu'til mulka man tasya. Jadi, kalau dah ambo baorientasi iduik ko jo Al-Quran, kito akan mudah stres. Akan mudah batuka pangana. Akan mudah gila. Karena yang mampu mengobat jiwa ini kedekatan kita dengan Allah. Akhirnya yang mau tanya, Bapak nan hadir, Pak. Kok banyak, Pak? Kutiko mamiliah presiden 5 tahun nan lalu, ado ndak nan mamiliah Pak Jokowi? Ndak, kan? Tapi kecek Allah, baliau presiden. Itu nan tasurek di Lauhul Mahfuz. Urang nan ka jadi presiden bisuak sudah awak pamilu, lah tasurek di Lauhul Mahfuz. Tidaknyo dia tahu, Allah tahu. Ya kan? Jadi, kalau pilihan awak nanti ndak jadi presiden, yo, jan berkecil hati, yo. Doakan sajo urang terpilih itu bertindak benar dalam memimpin. Ya Allah, beliau ini ndak pilihan saya, ya Allah. Tapi kehendak Engkau beliau jadi presiden, ya Allah. Tunjukilah beliau, ya Allah, ke jalan yang lurus, agar jangan banyak bertambah penderitaan-penderitaan kami sebagai rakyat. Berdoa, indak mau pepeh. Didoakan pemimpin tu dapek petunjuk. Ya Allah, tiupkanlah angin lembut hidayah ke dalam hati mereka, ya Allah. Bila doa berdoa sarupo itu, nyo babuek salah, nyo marampas tanah rakyat. Tiok sabanta nyo ubah-ubah harago minyak, ya kan? Ah, berdoa tu, ya Allah, tak tolong tambah dari angin lembut, tiupkanlah angin yang beliau Allah. Baco awak berdoa nan elok, tak berubah je. Ya kan? Kita mintakan kepada Allah. Ya kan? Nabi Nuh itu dulu, Pak. Dek madanyo umat di zaman Nabi Nuh tu, sampai Nabi Nuh siang malam ambo mangecek, "Ya Allah, 1050 tahun ambo jadi rasul. Mada bana urang ko, ya Allah, dek puluah urang nan maju nyo. Istri ambo marawan lo ka ambo, ya Allah. Datangkanlah azab, ya Allah." Itulah Nabi nan mamintakan azab ka Allah. Dek umatnyo sangat mada, bininyo dak manunjang. Ibu-ibu, istri Nabi Nuh tu lah sudah Nabi badakwah. Abih tu kan lah pulang Nabi tu, anyo pai ka lai. Kamari si Nuh tadi, iyo, ah, keceknyo, tu, itu, itu, itu. Picayo, Ibu? Bana dak ka picayo kami, nyo mamanjek basikali, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisan. Deh, Bu, ibu kan lai tahu nyo, Bu. Lai sia ko? Ibu kan istrinyo. Iyo. Sadang ambo nan salapik sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiung jo kumbuang kabau, tampak ciek, tampak baduo ambo jo inyo. Ndak picayo ambo jo si Nuh. Inyo tali satunyo nan lah putuih tu. Jadi danga keceknyo lai. Ah, kapia urang tu baliak. Kalau ibu-ibu di zaman kini ko, dilatakan ado lah Nabi, Nabi kan ado lai. Piko ado dapek di ibu-ibu suami Nabi, gadang dak ati? Hah? Manga Nabi, wali nyorong se suami awak gadang. Bu, suami ibu lah mangakui imam lah turun tadi. Ilia mudiak, Mak. Itulah pakai stempel tu. Alun tahu lah yo. Ayah si John kan lah jadi wali nyo. Ado bangga awak rasonyo suami ko paguno dek masyarakat, apolai jadi nabi. Jadi, kalau iman tidak ada, nabi pun suami, orang tidak bersyukur. Itulah nasib Nabi Nuh. Umua panjang, badakwah lamo, istri ndak patuah. Tambah jo anak ciek lai. Namonyo Kan'an. Jadi, kito doakan bapak-bapak, baliau-baliau nan mancaleg kini ko, tapiliah andaknyo sadonyo. Caronyo baa, awak kan banyak kini ko hadir ka TPS sadonyo, sato mamiliah. Biasonyo, Pak, banyak urang Islam ko tak mamiliah, iyo nan dibilang kafir. Iya kan? Tanyolah jo Pak Yul Teknil, Pak. Kalau saketek awak sinan, dia bana awak, awak kalahnyo jo voting. Tanyo ka urang dalam pangalaman, ya kan? Mako, undang-undang nan marugikan rakyat, karano urang jahek nan banyak di dalam tu, diluluskan. Ya kan? Tapi kalau banyak itu urang Islam di sinan, bisa gandang tu batingkah. Ya kan? Ada pengamannya. Mako bisuak ibu-ibu nan sakik datang ka TPS, diantaan anak. Ado yang baranggapan, mamiliah ndak mamiliah iduik awak kacau itu jo nyo. Haji Ari manggaleh kulik manih jo nyo. Rizkawati nan ka bacaramah jo, ilia mudiak ndak ka baubah, nan tu ko namonyo ustaz. Rizkawati ko sia di urang? Ustaz, lai tahu ibu arti ustaz tu? Untuang sayuik tapi dapek. Kalau guru ndak ustaz, guru ustaz. Pakai Z. Ustaz. Bisa ni lo lebih tu ustaz. Ya kan? Untuang sayuik tapi dapek. Habis ko dapek itu deh. Atau ustaz. Ibu-ibu, kalau ado ibu-ibu dilamar dek ustaz, ya kan? Jan diilak lo lai lah tengok pitih dek ustaz. Dio ustaz nama, ustaz lain, malah lain ustaz. Dio ustaz dulu-dulu. Sebab ndak semuanya jadi pegawai negeri menentukan rezeki. Ya kan? Kaum muslimin, ado urang lulus jadi pegawai negeri, Pak. Di ma? Di Kalimantan Barat. Adiaknyo ndak ado, kakaknyo ndak ado, urang gaek surang tu di kampuang, di Kamang, di Pidie. Inyo acok mandanga kaji Ustaz Syafiq Basalamah. A kaji nan disampaian tu, jan jauah-jauah bana tingga dari urang gaek. Saindak-indaknyo sakali sajumaik ka caliak juo. Tapi kalau indak, kama awak karajo, bao urang gaek tu tingga ka sinan. Alah bausaho nyo. Ya kan? Inyo lah kabin dah, lah kabin dah nyo. Berprestasi nyo, mantap naiak. Ya kan? Urang gaeknyo ndak amuah dibawa ka Kalimantan tu, Pak. Ambo di kampuang sajolah, mancaliak urang gaek tu lah musim. Siapa yang membela orang tuanya, Allah akan mencarikan rezeki yang lebih besar dari rezekinya yang sekarang. Nyo bulek se pangana mintak maundurkan diri jadi pagawai, lah kabin. Urang bacarotot sajo. Sabananyo urang bacarotot tu kan dak urusan inyo tu kan. Kok baranti urang, kok bangah lah. Pagi lah, nah, gadang sarawa. Iya kan? Lah dapek jadi pagawai negeri, lah kapalo tu baranti tu kan. Iya kan? Awak ngecek tu dak urusannyo tu. Manganyo di kampuang nyo mulai jo bataranak puyuah. Iya kan? Sudah tu malapeh urang ka barak. Inyo mamopoki, mambali bibit, sagalo macam. Nah, Nyo balapeh, nyo bali rumput. Atu lah taranak puyuah. Satiok urang nan nyo utus baparak tu, Pak, bia parak lado, bia parak ubi jalar, bia parak sapedo. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, daunnyo rimbun. Dari sano daun kalua bungo, bungonyo putiah cuitang timbul, bungo jatuah putiah kalua dari mudo sampai lah masak, bagaduik kiro jo timbangan, tarago tatangkok di nan maha. Batino sapitih satiok nyo manjua tanam. Coba ulang lagi mambaco tantang tu. Bataranak puyuah, batalua panjang se puyuah tu. Ndak ado puyuah tu ngecek lanci nyo padiah. Batalua sasiang malam. Iya kan? Akhirnyo, nyo bataranak ayam kalkun, ayam Bangkok. Kemudian meningkat beternak sapi simental, sudah ribuan. Sekarang asetnya sudah triliun. Mana gadang di pegawai negeri ni? Nah, makanya merawat orang tuanya di rumah. Yang bekerja anak buahnya. Nyo bisa mamandian amaknyo duo kali sahari, manyuoki, maagiah susu. Ya kan? Ah, begitulah kalau orang menghormati orang tua. Dia bapak nan jadi caleg ko jan takuik diri. Dah dicaleg lah gaek, pai kampanye. Udah pai lah kampanye, dah pai rumah gaek lah. Ya. Tiok hari datang ka urang gaek. Ya Allah. Orang tua saya masih hidup. Ayo, ka sinan. Mak, ambo mancalon bini mamak. Mamak doa, ambo tak pilih. Calon presiden ko ado nomor itu. Ya. Kenapa begitu? Nabi mengatakan, "Ridallah fi ridal walidain." Orang itu akan dapat ridha Allah kalau dia diredai oleh orang. Jadi, anak-anak ko nan caleg-caleg, wah, minta doa ka amak taruih ko lai iduiknyo. Kalau ndak, pai ziarah ka kubuanyo. Iya kan? Mudah-mudahan terpilih. Ambo dulu, Pak, 3 tahun sudah pindah dari pabrik ka kantua, diimbau dek atasan. Atasan ambo ko katurunan Arab, Jawa, namonyo Khalid Kamudan. "Buya, ka kantua ko sabanta. Salinan ambo pantun ka ambo, Buya, ambo bini ambo ka urang Bukittinggi." Atau nyo mamacik map, map a tu, Pak? Iko ambo mamareso pel Buya maso karajo. Buya lah lamo karajo, yo. Tahun 74 karajo. Apak tahun 74 tu nyo mah SMP ambo. Buya ndak sakolah, eh. Ma tahu, Pak? Ristawati Pendidikan Baca Tulis. Apo kok bisa Ustaz masuak PT Semen Padang, ijazah ndak ado? Masuak jo jalur tukang angkek. Urang ndak amuah karajo itu. Ambo amuah. Tesnyo mangkek simin. Baa karajo tukang angkek simin tu, bapak-bapak, ibu-ibu? Ka Bukittinggi mambali sanjai, ka Padang Panjang mambali lobak, tibo di Kapari lai bantuak pagawai, tibo di gudang mambali lobak. Cuma ado baju dinas kami warnanyo abu-abu, di Bukik Putuih mangkek simin tu, tu lah simin ka kapa, mako bironyo sinan biro niaga. Jadi di bahu ambo ko tasurek merek baju tu, biro niaga. Ambo pakai baju dinas tu pulang ka kampuang. Basilang carano datang. Kironyo bajadi jo anak mamak. Anak mamak ambo tu ndak tangguang rancak. Ko manuruik mato ambo, ambo ndak minta persetujuan ibu dah. Manuruik mato ambo, sampai limo anak tu. Batambah baranak, tambah manih. Baciri-cirinyo, Pak Ustaz, rambuik garitiang, baguluang-guluang, kamudian bibianyo tipih, cuasam saulek. Giginyo rapek, aluih-aluih putiah, galak bapiciang. Kalau nyo minum aia putiah, Pak, nampak baili tu, Pak. Ai, ko kan alah pai tu. Saya dapek tengok pantun urang ka manganten bini. Ayolah, nan bacoan. Dari Rayang ka Talaok, Balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak Tanah Tinggi, badabua ombak di muaro, riang mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Pak. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka bantang liang bagantuang. Cubolah dapek manganten bini. Wadah, nan lah mancubo. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi Allah mambujuak ambo. Sajak baliau ko maningga, wirid masuak YouTube, kamudian nyo viral. Amat cukup, Pak. Kama ambo pai mangaji, ndak ado nan tak rami jamaah ko doh. Ustaz di YouTube tu mah, jan ambo pai. Iya kan? Ustaz Perak tu tibo je. Iya kan? Kalau indak malalui YouTube, ndak ado nan sarami tu, nyo lah jokak. Iya kan? Ndak ado sarami tu, paling-paling, ya agak 50 urang. Itulah ado urang dari Padang, dari Bogor tu. Kini dak tamuek di musajik, nan tagak di lua. Ya Allah, masuaklah jamaah ambo ka dalam sarugo, ya. Nan balangkah laki dapek lakinyo. Nan balangkah babini dapek bini. Ambo ka diundang, ka diundang di Jepang. Urang Minang Jepang. Musajiknyo lah sudah, mudah-mudahan dapek bini ambo sudah. Itu sudah, ya. Arigatou gozaimasu, master. Ristawardisan, Indonesian desu. Bahasa Jepang tu gitu. Kalau ndak dipelajari bahaso tu, awak ka sinan bisa basalisiah paham awak dek bahaso. Picayo ndak, Pak? Kutiko awak dijajah Japang, masuaklah Japang ko ka kota Payakumbuah. Ibu-ibu kan bagadai galamai sinan. Kutiko tu ado plastik dah tu. Kalupak batu. Ah, Japang tu masuak pasa, ah, kecek ibu-ibu ko, boli lawan. Bali lawan. Lai ngarati Japang? Indak. Nyo angkek galamai ko, batanyo. Jo bahaso inyo, nyo tanyo, "Kore wa nan desu ka?" Kore wa tu iko a. Ah, kecek ibu-ibu ko, kalau main tak nan kore, ko dapat iko kalau. Lai nyambuang bahaso tu? Berang Japang ko payu. Ah, kecek Japang ko, bagero je. Lah berang. Ibu-ibu ko dak cameh kan? Ah, kecek ibu ko, dak baguno nak basokan. Jadi kok pai ambo ka Japang, dapek bini sinan. Tu aja bahaso Japang. Kebetulan ambo tangguang jalan mandaki ketek tu. Cak Japang. Lai sehat dek ibu-ibu? Mudah-mudahan ibu-ibu masuk surga, ya. Nah, kini masuak kito pemilu, mudah-mudahan jalan lancar. Kito saiyo sakato taruih, walaupun beda pilihan, kita jaga keamanan, ketenteraman, ketertiban. Sesudah nanti semuanya terpilih, kita tidak ada lagi pecah belah, kita bersatu kembali membangun negara yang kita cintai. Saya membangun dengan dakwah yang saya sampaikan. Bapak-bapak, lai nyo picayo dek Allah, Ustaz, pendakwah ko lai, Pak. 3 bulan nan lalu, tanpa tabayang dek ambo, diundang dek wali kota ka Batuan. Ternyata dia memberikan penghargaan pin emas sabarek ampek-ampek. Jadi saya itu, ya kan, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan dakwah. Itu Pak Musliar Kasim, profesor, ikut berpartisipasi membangun Kota Padang dengan pendidikan. Jadi Jadi, dapeklah ambo hadiah dari Jakarta. Itu semuanya pasti digerakkan Allah. Malah ado urang mangusulkan, Ustaz Risnawati ko lah patuik jadi doktor honoris causa. Ado urang mangusulkan itu. Iya. Profesor Doktor Honoris Causa di bidang adat jo agamo. Iya. Tapi ambo ndak malu itu. Ya kan? Sudah banyak rasanya semenjak saya berdakwah ini, nikmat Allah yang besar saya nikmati. Iya kan? 3 tahun di kantua tu, ijazah sekolah agamo ambo masuak. Ya kan, walaupun swasta ditarimo, karena ambo lah pejabat. Jadi, ijazah ambo tu balengkap di data. Akhirnya, pendidikan saya disetarakan dengan PGA 6 tahun. Ah, sajak tu naik-naik sabagai ambo lalu. Sampai ambo jadi kapalo eselon ampek. Kepala Konseling Rohani PT Semen Padang. Eselon ampek, tapi kalau nak juga kembali ada bayar. Sepuluhan. Di Arab, dari kapalo mangkek simen, jadi kapalo itu kan syukur tu. Ya kan? Tapi no, tes karyawan, teladan, lulus, dapek naiak haji. Tapi buku haji apo? Haji Bidin, haji biaya dinas. Itu luar biasa tu, Pak. 400 urang nan lulus, 400 urang tes seluruh karyawan, ah, 10 urang manjadi. Oh, masuk je dalam satu. Alhamdulillah. Ya kan? Jadi anak-anak tu, remaja, cucu-cucu ambo, maka rajinlah baraja. Tadi saya wirid di SMK 2 Gunung Kalam. Apa visinya SMK itu? Yaitunya, apa namanya tadi? Tacelak. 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 Anu, tacelak. Ah, tadi ta. Kalau C cerdas, lak berakhlak. Ta tu lupo tadi. Takwa. Hah? Takwa. Ada yang tahu? Hah? Takwa. Hah? Ndak, ta tadi, ini ndak berkaitan jo agamo lah. Nan agamo akhlak, tacelak, C itu cerdas. Ta itu apa tu? Kan mana SMK kan? SMK Gunung Kalam. Tangguh. Ah, itu. Tangguh. Tertib. Tertib. Ndak, kalau baco tertib itu, itu dari salah. Salah apa tadi? Hah? Ndak, ndak tahu apa. Tangguh, tangguh, tangguh. Ndak, itu taat. Yalah, bisuak batanyo baliak. Nan jaleh C itu cerdas, yang lak itu, kalau yang tiga ini, iya kan, benar-benar terpadu untuk diamalkan dan dijadikan sesuatu pedoman, maka sekolah itu akan bertambah maju. Karena muridnya yang disiplin, yang cerdas, yang berakhlak baik. Begitu kita semuanya. Sebab yang menentukan orang itu baik bukan ibadahnya banyak, tapi akhlaknya baik. Ada orang ibadahnya banyak, tapi tidak berubah perilaku. Ada ndak kiro-kiro urang salat, urang puaso, tapi korupsinyo? Nah, itu dia. Yang rusak tu akhlak. Kini masuak awak ka nan katigo lai, mangumpuakan infak. Dalam mangumpua tu, kumpua lai Pak Pengurus. Urang namonyo, kok kaji dia, kok dicatat.